Боксёр из Красного угла, кандидат мастера спорта России Эрес Кожар, училище олимпийского резерва.